Pathian in a fale hi ṭih le thlaphang ih kan um in siang lo. Baibal pumpi ah hin ṭih hlah, phang hlah timi hi vei 366 lenglo, direct le indirect in a um. Baibal thiam pawl cun nitin Pathian in a fale hi ṭih hlah tiah in ti, tiah an sim. Minung lamdan in ningṭih, thlaphang le donhar ih na um caan ah Pathian in a fale pawl hnenih a thutiam ṭih hlah a timi pawl hmang hin thazaang la sal aw. Maw Israel, nangmah a lo tuahtu Bawipa in, zianghman ṭih hlah, ka lo hum ding, na hmin in ka lo ko zo, ka ta na si. A thukmi tidai sungih na feh khalle na hnenah ka um ding. Na tonmi harsatnak pawl hin a lo neh lo ding. Meisa sungih na feh khalle na kang lo ding. Hremnak harsa khal in a lo nater lo ding. Isaiah bung 43, cang 1 le cang 2. Ṭih hlah, na thinnau hlah, ziangahtile Bawipa na Pathian keimah in na fehnak kipah ka lo umpi ding a si. Joshua bung 1, cang 9. Nan hnenah hnangamnak ka lo tanta, keimah ih hnangamnak ka lo pek a si. Leitlun mi ih pek vekin ka lo pe a si lo. Donhar le vansang in um hlah uh, nan thin khal phang hlah uh. Johan bung 14, cang 27. Cak zet le ralṭha zetin um uh. Hi miphun pawl cu ṭih hlah uh. Nan Pathian Bawipa amah rori cu nanmah thawn a feh ding. A lo tlansan lo ding ih a lo hnong lo ding, tiah a ti. Dan Peksalnak bung 31, cang 6. Cun Siangpahrang David in a fapa Solomon hnenah cun, hngetkhauh zet le ralṭha zetin um awla taima zetin ṭuan aw. Zianghman in na thin lo nauter hlah seh. Bawipa Pathian, kan biakmi Pathian cu na hnenah um ding. A lo dungtun lo ding ih a lo thlauthla fawn lo ding. A biakinn saknak na ṭheh hlan lo na hnenah a um ringring ding. Sansiarnak bu khatnak bung 28, cang 20. Zianghman ṭih hlah, na hnenah ka um a si. Keimah cu na Pathian ka si, zianghman in lo phangter hlah seh. Ka lo bawm ding ih ka lo cakter ding. Ka lo hum ding ih ka lo run ding. Isaiah bung 41, cang 10. Taksa pum a that thei nain thlarau a that thei lotu pawl cu va ṭih hlah uh. Takpum le thlarau a pahnih in hell sungih a that theitu Pathian kha va ṭih sawn uh. Matthai bung 10, cang 28. Fimkhur tein um uh. Nan zumnak sungah hngetkhauh in ding uh. Ralṭha le cak zetin um uh. Korin kuat khatnak bung 16, cang 13. An hmuh tikah an zatein an ṭih ngaingai. Hmakhatte ah Jesuh in, "Nan thinphang hlah uh, keimah ka si," tiah a ti. Mark bung 6, cang 50. Ṭhatnak tuah a duhtu na si ahcun zo in so harnak a lo pek ding? A ṭhami tuah ruangah harsatnak tong hman sila, ziangtlukin mi lungawi so na si. Zohman ṭih hlah, na don khal har hlah seh. Piter kuat khatnak bung 3, cang 13 le cang 14. Ziang thuhla hmanah donhar in um hlah uh. Thla nan cam tinte in nan ṭulmi cu Pathian hnenah dil uhla, lungawi aipuang tein dil uh. Cuticun minung ruah ban lomi Pathian ih daihnak in nan thinlung le nan ruahnak cu Khrih Jesuh ah him tein a kilkhawi ding. Filipi bung 4, cang 6 ihsin cang 7. Ziangahtile Pathian ih in pekmi Thlarau in ṭihhrutmi ah in tuah lo. Cahnak huham, duhdawtnak le mah le mah uk awk theinak in in khatter sawn a si. Timote kuat hnih bung 1, cang 7. Duhdawtnak sungah cun ṭihphannak a um lo. A famkimmi duhdawtnak in ṭihphannak cu a hlohter ṭheh. Curuangah ṭihphannak a neimi sungah cun duhdawtnak cu famkim in a um hrih lo. Ziangahtile ṭihphannak cu hremnak thawn a pehtlai awmi a si. Johan kuat khat bung 4 cang 18. Thinphang le donhar in ka um tikah nangmah in i hnem ih ka lung i awiter. Saam 94, siarnak 19. Thinnaumi le beidongmi hnenah, "Cak uhla zianghman ṭih hlah uh. Pathian nanmah run dingah a ra lai. Na ral pawl parih phu lak dingah a ra a si," tiah sim uh. Isaiah 35 cang 4. Bawipa cu ka tleunak le ka rundamnak a si. Zoso ka ṭih ding? Bawipa cu ka beunak lungpi a si. Zianghman ka ṭih lo ding. Saam 27, siarnak 1. Nan thilrit cu Bawipa hnenah ṭhum uhla nan tha a lo damter ding. Miding cu ziangtik hmanah a rilsawnter dah lo ding. Saam 55, siarnak 22. Jesuh in cuih thu an simmi cu zianghman ah a siar lo ih Jairus hnenah cun, "Zianghman phang hlah, a zum lawng zum aw," tiah a ti. Marka bung 5 cang 36. Cutiin ka hmuh tikah mithi bangin a kehram ah ka ril. A vorhlam kut in i run tham ih, "Ṭih hlah aw, keimah cu a hmaisa bik le a neta bik ka si." Thupuan bung 1 cang 17. Cuti a si ruangah zohman ṭih hlah, Bawipa nan Pathian in nan ai ah a do ding, ka ti. Daan Peksalnak bung 3 cang 22. Hringnun ih na tonmi buainak le harsatnak pawl hnakin kan Pathian a tum sawn ti hi cingkeng ringring aw. Amah rinsan in ralṭha zetin zumnak thawn nitin nung aw. Pathian in ngaithlatu zate a thar in lo thluasuah hram seh.